nitwa Munyakazi rumwe na Habirwa mukuru karabo bakidende cya mutarataza wazirimwe abagabo bakagira impakampanga nkabikubitwe bahungu ngotanya abagabo minanire bahimashirezera guhunga n'ikimenyimenyi ruhanga sire gusa nakera nari gihangange inanga narayicuranze mu baragara gitarama narayicuranze mu bwijana narayicuranze mu munyambiri bagiye batere kuri tirwa abantu bagahagurutsa bavuga amakwaya imiseke n'ibisekera bakavuga mu bitembo nanjye kayicurangira kutayicibiranya cyane nibugira ngo ndebe izaba zirusuka mwene temahaga ariho mugiza ngako ntagabanyiza ngayo nguko nguwongewe goma. On l'appelle Deo Munyakazi de la lignée de Zirimwa Bagabo, légendaire depuis toujours. Ses éloges remontent dans le temps depuis qu'il gratte la sitar. Gitarama, Brishiza, Bukoyi et le Bunyambiriri sont bien familiers avec son immense talent. Si vous n'y croyez pas, eh ben allez demander, allez regarder sa ferme. Il a reçu autant de vaches que le souka de la famille des Temahagari dans la province du Gisaka. Moi, Vaillant est mon nom, descendant de Lugamba. On ne m'attaque pas, j'attaque, surtout au moment où s'y attend le moins. Je ne crains rien, je ne me protège même pas. J'ai foi en ma plume, c'est ma lance et mon bouclier. Quand je tire, je ne rate jamais de cible. Mes ennemis tremblent de peur avant même que je ne mette les pieds dans l'arène. Ma poésie est tellement complexe que les ignorants préfèrent dire que c'est de la magie. Je suis l'unique clé qui ouvre les portes du mystère pour une poignée de ceux qui en sont dignes. Yeah! Igagare ku rugamba mwene rugamba simpangarwa ndahaga mera mu rugera igitero shuba sinikaga sinikiki kamurazwe n'abagabo yamayina gatandatu kwabitswe iyo polisi mushawisha basharuka n'uhona rana begera abaskonyi bamahamba gasiga yisiga bagasigira basigaruza uko mbambura imizigo 70 gahinduka amashusho gahitamo ko nyito nuko ntugatsikire ndurufunguzo rumwe rukumbi rurangaza amarembo y'amayobera maze agataburwa n'inyambibwa mu ndatwa cyambere kwakuzemo kuza Le jugement accusé. Le truc m'a ordonné. Accusé, partez, vous êtes devenu l'homme à ne pas abattre. Hey! À votre choix, j'ai succombé. Mon amour, je le dois à une lignée de saltimbanques venue d'Italie, qui a embrassé vos pères, embrasé vos mères, pour vous déposer sur une colline de d'éclaircie si belle que les pommiers deviennent poètes. Ma lance! Ma lance! Tu devrais tailler dans l'allégresse. Elle distille les âmes qui jugent en essence de merveille. Et lorsque j'en prends quelques gouttes dans vos guerres, des ennemis se réveillent dans un envol si haut, si haut, oh, si haut, si loin, tout rebelle. Qu'en touchant les étoiles, ils vous hurlent. Je t'aime!
Les pouces sur mon phone comme sur une manette. Je joue avec des lettres. Non, je griffonne des textes. En fait, depuis que je les pose sur des pages nettes et que j'expose mon âme entre les lignes de mes rimes, on m'appelle poète. Mais est-ce que je mérite ce titre? Pour être honnête, je préfère qu'on m'appelle artiste. Au fond, je ne suis qu'un esprit qui cherche sa forme. Je suis brut, mes pensées résonnent dans mes écrits comme sur du papier carbone. Avant la plume, je l'ai calqué à la mine de graphite. Qui aurait prédit qu'un jour mes ébauches auraient un bon accueil au public? C'est fou, il y a 2 décennies, on aurait juré que j'étais dyslexique. À force de juger mon lexique sur base des dicots emmenés en bateau, l'apprentissage n'a pas été du gâteau. Apprentissage, je suis devenu pour éviter les coups de bâton. Que mes aïeux m'excusent pour ma forme sur ce fond. Si je m'exprime mieux dans la langue du colon, c'est parce que c'est devenu une culture de survie. Elle évolue au dépend de la nôtre et on suit asservi. Aujourd'hui on se moque des nôtres quand ils commettent des fautes dans ces langues étrangères. Moi ça me révolte. Laissez-moi être mélancolique sur ce sample de sitar. Laissez-moi me noyer dans ce pot de slam. Cet art oratoire de mes ancêtres, c'est tout ce qui me reste. Leurs doigts grattent des cordes, les miens gravent des textes. Dans leurs notes et les miennes, tu peux trouver l'envie de transmettre. C'est l'écho de leur voix que j'entends quand les vallées respirent le soir. Et peut-être pourquoi j'adore écrire. Leur mélodie m'inspire à écrire ma vie, à décrire ma vue, à compter mon parcours sans peur. Car tout comme eux, je sais qu'on vivra pas pour toujours. Ils voulaient laisser un message,
Je suis le message. Qui vivra, entendra cette voix venue de nulle part, portée par l'écho d'une voix ancestrale. Merci d'être aussi nombreux. Je vois que la pièce, la salle est plus que pleine. Nous sommes le collectif Kifran. Merci à la Mémo, merci à Confluence, merci à tous les gens qui nous ont soutenus pour le projet. Vous avez vu Eric avec une couronne de roi. C'était deux morceaux pour rendre hommage, un à l'apprentissage des langues. On a eu un super échange hier à la Comète. Merci encore de nous avoir reçus là-bas, c'était merveilleux. Et le premier, on vous a accueilli, on s'est présenté en poème guerrier, tel que le font les Zumusisi. Alors aujourd'hui, on a un Numusisi qui n'est pas présent, qui aurait dû venir aujourd'hui. Je pense qu'on peut largement lui dédier cette soirée, c'est Olivier. Les problèmes entre l'Afrique et l'Europe ont fait que c'était extrêmement dur d'avoir les visas. On remercie à ce passage Confluence, Alain Vicentini qui m'a donné beaucoup d'optimisme et de coups de main pour ça aussi. Et le prochain morceau, on lui dit tout simplement, on va passer à l'histoire. Histoire, histoire. Statue du Christ au lieu de la résistance. L'animiste érige une croix à sa résidence. Les petits porteurs ont des pères blancs. Les grands glorieux se retrouvent perdants. Les armoiries remplacent le tambour. La patrie laisse l'espace au bout. Le vassal est désormais maître. Le maître est traité de traître, mais tous des nègres de l'exploiteur. Vieux pion dans un nouveau jeu, les auteurs inversent les rôles, hors jeu. La lecture impose le silence à l'oral, l'écriture change au cours de l'histoire. Troisième ébauche, toujours à refaire. Main gauche, main droite, bras de fer. Statue de barbarie, symbole d'héroïsme. Usurpation d'esprit au nom du christianisme. Nos cités portent le nom de colons, et cité baptisée ton prénom pour être colon. Homme, femme, enfant, arbre, matière première, art, culture, terre. Que reste-t-il à l'Afrique, à part son âme, qu'on échange pour des cartes de crédit? Nos révolutionnaires crient Ubuntu! Ubuntu! Pendant que nos camps de frères déciment nos bantous. Silence. Chut. Comme on sait si bien le faire, quand la violence n'est visible qu'à travers les fissures de nos fenêtres. Mains en l'air, comme si rien ne nous concerne, alors
danse sur du trance. Non, afrobeat, moderne, renaissance de l'Afrique avec un chapeau western. D'ailleurs, nos dirigeants se comportent comme des gangsters. Moi, je suis le petit peuple. Mon sort ne m'appartient que dans leur discours. Quand j'ouvre ma gueule, eh bien, ils me la referment pour toujours. Soudain, on me demande d'être content pour rien. C'est ça ta récompense en tant qu'artiste contemporain. Vous avez certainement remarqué sa coupe de guerrier rwandais, c'est typique de là-bas. Je vous invite à regarder sur Google, coupe de cheveux, vous cherchez coupe de cheveux, guerrier rwandais. Je suis ravi pour le Printemps des Poètes d'avoir la scène actuelle, le grand représentant de la scène actuelle rwandaise, poétique rwandaise, slammer, acteur, poète, engagé, très engagé. Aujourd'hui, c'est très difficile d'avoir des livres, des anthologies sur la poésie actuelle. Tous les livres que vous allez trouver, qui sont magnifiques, hein, comme Petit Pays, je vous invite à lire, Petit Pays de Khaled Faye. Tout ça, c'est un après-génocide, et encore pendant 50 ans, on va encore parler du génocide. Là, on a une recherche de la poésie, sur la forme, sur tout de la poésie. Donc, je suis encore une fois ravi d'avoir la scène actuelle de la poésie sur scène. On ne peut pas, comme l'a dit Madame Andraquier, on ne peut pas faire un simple concert. On est obligé de faire des ateliers dans tous les sens, de faire participer les élèves, plein d'intervenants, tous les gens qu'on aime, parce que voilà, tout le monde s'aime là. C'est la Plume de Toulouse, d'ailleurs c'est Plume de Toulouse, on va l'inviter sur scène. On a adoré son flow, son amour. Elle est là, Plume? Yes, elle arrive. Cool. Ouais. Et Plume, bien, elle anime les ateliers à Comète. Et on a décidé de monter sur scène ensemble. Voilà. Bonsoir à tous encore une fois. Et merci d'être là. Allez, c'est ça. Vous pouvez frapper des mains. À l'échelle de l'univers, je ne suis qu'un amas de poussière. Je suis né il y a si longtemps, je suis un peu comme votre grand-mère. J'ai bien des sœurs, mais je suis la seule à être aussi particulière. Je vous par coïncidence, vous m'appelez la planète Terre. Je ne suis comme une matière qui a su abriter la vie. Je vous porte depuis des siècles, je suis votre seul abri. Je vous ai vu évoluer, déployer votre génie, mais jamais je n'aurais cru qu'il mènerait à une tragédie. Au début, si je remonte les méandres de ma mémoire, vous n'étiez qu'une poignée au commencement de l'histoire, mais quelque chose de différent vous a donné l'envie de croire que rien n'est impossible, qu'il suffit juste de vouloir. Seulement voilà, ce sentiment vous a donné tant de pouvoir qui vous a rendu capable de vous croire maître d'un territoire. J'ai vu tant de civilisations, leur apogée, leur déclin, et pour chacune à la fin, c'était chaque fois le même refrain. Vous les humains, vous ne tirez donc aucune leçon de votre passé, car mon sol est imprégné de votre sang qui s'est déversé partout sur tous les continents. Cette même soif d'avidité, et dans vos mains toujours ces armes maniées avec habileté. Votre intelligence n'a d'égal que votre stupidité. Et combien parmi vous ressentent la culpabilité? Ouvrez les yeux, faites enfin face à vos responsabilités, car en plus du fratricide, c'est le matricide qui a dégoûté. Combien de massacres supplémentaires vous faudra-t-il pour comprendre que sous vos pieds règne la vie, que vous faites partie de l'ensemble, quand chacun d'entre vous, tous mes éléments s'assemblent, et que vous aurez payé le prix à trop faire comment vous sent vos actes donnent froid dans le dos. À vrai dire, des fois j'en tremble, car je me sens si malade que de moi-même je ne suis que l'ombre. Quand une espèce disparaît pour moi, c'est un enfant qui succombe. Je n'en veux plus de supporter cette infinie hécatombe. Vous parlez de fin du monde, alors allez-y, tuez-moi. Matérialisme, égocentrisme sont tous deux devenus rois. Un océan de résignation dans lequel nos esprits se noient, est un fléau qui nous entraîne au plus profond des âmes-histoires. Pourquoi vouloir autant de mal? Quelle vengeance pour quelle victoire? Pourquoi m'aimer si peu? Ma souffrance est-elle un exutoire? Ma douleur est immense, mais malgré tout, je tiens encore, car je vois parmi vous ceux qui refusent ma mise à mort. Mother Nature cries.
while we play blind. Easy to pretend without telling lies. Il n'est jamais trop tard pour que les consciences soient reliées. Minéral, végétal, animal, tout est lié. Tel des bouts de solutions, un bazar reconstitué. Voilà le secret de ma beauté, vous nommez biodiversité. Une harmonie ancestrale que l'on croirait immuable, qui est pourtant si fragile, qui est pourtant si vulnérable, si simple et si complexe. Sa valeur est inestimable, quand votre espèce la considère comme une ressource exploitable. Je vous ai fait don de mes richesses que vous n'avez su partager. Pillager, destruction, ma surface est dévisagée. Moi la mère nourricière, jamais je n'aurais pu présager l'ingratitude de mes fils, la barbarie de vos projets. Réduite à un simple objet, à une masse totalement inerte par des automates qui ne font que courir à leur perte. Pour la parole de vos anciens, annoncez la tempête, vous avez fait la sourde oreille, rêvant à d'autres conquêtes. Et de 4 milliards d'années, il n'aura fallu qu'un siècle pour me voir condamné par des pantins qui des parcelles, quand si belles se trouvent pillées, parcelle après parcelle, jusqu'à quand va briller l'étincelle? Quelle recette? Pas de recette miracle. Vos développements durables, sous son air affable, comme votre conscience au capital. Pas de fable ni de légende, je vois peu de colibris, s'efforçant avec courage d'éteindre l'incendie. Vu du soleil, des étoiles, et versées par l'univers, leurs vibrations sont les miennes, je les insuffle dans vos cœurs. Arrêtez-vous, écoutez ce qui résonne dans vos poitrines, ressentez le souffle qui vous anime, oubliez ce qui vous endoctrine. Vous avez eu l'illusion que le bonheur est dans l'avoir, manipulé par la peur, enfermé dans vos tours d'ivoire, aveuglé par une machine qui vous broiera sur son passage. À vous de changer de trajectoire et de faire passer le message. Mother Nature cry. Mother Nature cry. Je peux les applaudir bien plus fort que ça. Merci beaucoup. Merci encore, merci à vous. Quand l'Afrique était une terre magique, un immense village de systèmes politiques basé sur des valeurs spécifiques, puisées dans ces cultures uniques, où le respect était tissé dans le code génétique. Un continent, même le vieux incontinent, avait le plus haut respect de ses descendants, où les enfants apprenaient l'histoire de leur conquête les soirs, autour d'une flamme gardant leur mémoire vive. À écouter des paroles sages d'un homme dont les rides sur le visage transmettraient un important message, même s'il perdait l'usage de la parole avec l'âge. Et de sa bouche, malgré la laine dégagée, des discours qu'elle a engagés ont bâti des cités, des nations, des empires, des civilisations, des hommes, des merveilles sur la main malin. Je salue cette ancienne Afrique. Je ne l'ai pas vue, mais j'en suis nostalgique. Je reconnais plus cette nouvelle Afrique qui se vend en nature à l'Europe et l'Amérique. Le pire, c'est la voir en perruque devant l'Asiatique. Je vous jure que tout ça me rend triste. Avant la ruse et les calamités, l'Afrique berçait l'humanité, jusqu'à ce que se pointe à sa porte une fois un loup déguisé en agneau cherchant une proie, un faux messager planchant une fois. Fraîchant la soi-disant seule vraie voix d'une voix haute, fonçant à croire en un inconnu mort sur une croix. Celle qui refusait de coopérer, il a traqué jusqu'au fond de ses forêts sacrées. Il a matraqué, l'a massacré, l'abandonné pour être dévoré. Et quand elle s'échappait, vers elle ses canons convergeaient. Prise au piège, arme blanche à la gorge, il l'obligeait de regarder pendant qu'il s'emparait de ses vierges. Il doit se sentir super fier, le missionnaire. Je parie qu'il sourit quand il regarde en arrière, revit les scènes où il importe ses manières. Exporte nos pierres, embarque nos arrière-grands-pères, force les plus grands rois à s'incliner, à se faire ôter du soi-disant péché inné. Aujourd'hui, je ne peux m'empêcher de demander quel est ce péché qu'un bébé commet quand il naît. Suis-je simplement cynique ou est-il vraiment ironique que la bonne nouvelle ait une fin apocalyptique? Je salue cette ancienne Afrique. Je ne l'ai pas vue, mais j'en suis nostalgique. Je ne reconnais plus cette nouvelle Afrique qui se vend en nature à l'Europe et l'Amérique. Le pire, c'est la voir en perruque, à genoux devant l'Asiatique. Je vous jure que tout ça me rend triste. Si l'Afrique ne tient pas debout, c'est qu'elle a perdu beaucoup de sang, d'esprit, d'âme, de tout. Et elle en perd toujours. Ne voyez-vous pas que le compte est à rebours? Il faudra des sacrifices pour changer le cours. Peut-être mourir pour renaître un jour. À nos termes, à notre manière, car leur parole de vie dans une langue de vie. Père, c'est clair qu'elle nous a fait un prix, vieux de l'enfer.
Une pensée pour ceux qui ont refusé de se taire et laisser faire Lucifer. Un hommage et au courage de ces braves. Je lève mon bras pour Sélassié, Sankara, Mosinga, Lumumba. Pour tous ces insoumis morts au combat. Pour vous, j'aurai toujours mon chapeau bas. Ce qui m'intrigue, vous voyez, c'est que nous sommes toujours colonisés. Ce qui me fait surtout flipper, c'est qu'on croit que ça nous rend plus civilisés. Aujourd'hui, on marche sur les traces de ceux qui nous ont divisés. Qu'on m'explique comment ceux qui ont abusé de nous sont-ils devenus le modèle de notre société. Pas besoin de citer, de non regarder nos cités. Moi, je ne trouve aucune fierté à les imiter, mais c'est peut-être ça le prix de la modernité. J'avoue que ce texte en français ne me rend pas fier. Voyez-vous, on m'a parlé de Molière avant que j'aie mes molaires. On m'a appris plein d'histoires étrangères pendant que je vivais dans la misère. Qu'est-ce que j'en avais à faire? Pourquoi mes profs m'ont-ils fait réciter les poèmes de Shakespeare et Voltaire? Pas ceux d'Alex Kagame Vigilungami. Pourquoi me raconter les conquêtes de Bonaparte mais pas celles du Ngami? Qu'est-ce que j'en ai à faire de la guerre de sécession si je n'ai aucune idée sur les guerres qu'il y a eu sur ma nation? Je plains notre système d'éducation car il y a presque rien de temps d'Africains. Dans ces bouquins, on se servit du venin. La preuve c'est qu'une fois grand, le jeune Africain se jette sur le cou de son voisin. L'Afrique meurt chaque jour, ses membres tombent parmi nous à chaque clin d'œil. Je ne mettrai pas de croix sur leur cercueil, je garderai leur mémoire en moi jusqu'à la fin de mon deuil.